Bir taksıdan uqtum ele. Murut mene sakaldı kırsan, erkektin cınıstık, alsızlık alıp kelet de. Oşol nese çim bustaz deyt. Degele bir itvan mene sakal jana muruttu kırsa bolo deyt. Murut boyunca talaş mesele var. Gebir alında kırıp koysa bolot muruttu, gebirler yok bid'at deyt. Kıskarış gerek muruttu, alem sakaldı, koygon sünnet muakkada. Vacipka çeyin barıp takalat, sakal algan makruh tahrimiga çeyin barıp takala durmatı bir tuğanın. Elbette her bir sünnetin arasında biz bilgen payda toltura, her bir günahın arkasında biz bilgen ziyan toltura. Oşulordun birine oşul koşuluş ihtimal tolukturdu var. Bekerinden Kudayda sakal çıkargan yeri yok da. Misal üçün lezzet var, andan başka nersene. 5 kolun var, bir iki barmağın alıp kesip koysan, 3 parmak ben 5 parmak jeş kıyım bolup kalat ko. Hem Kudayın 5 kıl jarattı da. Hem bir kolun alıp koysan, giyiniş daha kıyım bolup kalat da. Biz görüp durgan hikmatta. Hem Kudayım sakal koygan eken, jön çıkargandır Kuday Taalam. Kudayım bizi jaratkan, sakal koy bergen. Bir hikmat var da şol jerde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem atı çıkkan gezde kolun jürek tuşunu alıp salavat aytışat eken uşul jönünde aytıp koyuңuzчu deyt. Men görüp öptürmün. Bирок kazan aytkanda eşhedü en la ilahe illallah degende oşonu kaytılap turup mындай kılgany bilem. Mustahap dep aytılınat, bирок mildеттүү emes. Anan bunu bilbeyt eken, jüregimde ösün peygamberim degen etikat bilen kılbassa özünün ihtiyarı dep, anda bir jön. Bирок sünnet dep etikat kılsa bolboyt. Munu dele sünnet etikat kılsa bolboyt. Sünnet emes. Bирок oşonu tadağın geten peygamberim dep şünтүп neme kılsan, tadağın geten peygamberim desen al jestler özüңün jestlerin jarayı beret. Eger niyetke jaraşa degen söz da. Erkek kişiге mahramı jok uyusa bolo namazda ayal kişi je tolkele kız kişi deyt, je başka kere kişi. Emi bir uyga öke kamal okugan bolboyt negizi. Bирок жалпы meşitke gelse imam namahram da anan ayalдар bölümüne girip erkek uyup atkan bolsa jarayı beret. Anan namahram uyda oturup alıp anan keyin вечерге барып, вечерик kızдар balda dos болгондор барып, anan keyin uyup jamat okуп turgan bolsa em bul namaz durus, bирок жакшы эмес da alçı. Kantı o yerde, anan bütüp kayra başka çözsün, ne kılasın o yerde? Ateistlerin kitaplarını okusa bolo, misal Karl Marx'tıkın deyt. Eğer özüňüzdükini pütürüp koysan bolot. O pütürüşke көп vakit gerek. Men takır pütpöy ele koydum. Kança жылдан sakala garip ketip tölektim. Ayalga kayсы erkekler mahram deyt. Küyösü birinci mahramı, baldarı, akesi ükösü bir tuğan, atası kaynatası. Anan bir tuğan agası var go, oşonun baldarı, bir tuğan inisinin baldarı, anan bir tuğan kızının küyösü, bir tuğan küyö olası. Anan bir tuğan tayekesi mahram. Anan bir tuğan tayeci jenine mahram, bir tuğan jeni mahram. Bir tuğan. Anan kalgandar na mahram. Güyösünün baldarı mahram. Eğer de güyösünün murda ayalı ol, oşonun baldarı olsa, oşol baldar dağı ayalga mahram. Güyösünün baldarı mahram. Anan kaynataları o Adam aleyhisselamga çeyin mahram. Rossiyada yaşap жүрген bir tuğanımız özünün ejesinin kızı menen nikah kurup yaşap atıptır deyt. Özünün bir tuğan ejesinin kızı menen bolsa nikah jürbeyt. Mahram jürbeyt nikah. Bu bir tuğan tayaka degen söz da. Eğer yaşap jürö berisi akirette күнөөсү kança zina oynaştık. Eğer tövbe kılıp ajırasa kanda soğugançalık. Kutulgan üçün kayсы bir dengelde soğup boluşu mümkün. Bирок ajırашуу degen bular ajırашkan öz yok, nikah yok bularda. Жөнөп эки жакка басып кетиш керек түзөлө барыпчы. Günөөдөн сактанган өзүмдай да. Afal anan tarikat деп коет. Кыймыл аракеттер анан таштап коюу деген бар. Bir adam arak içpей койсо күнү сооп болгондой эле буга дагы сооп болот. Зынадан кутулгандын сообу болот. Истигфар айтсын. Сизди интернеттен угуп бул экөөсү балким ынсапка келишип калар дейт. Суроо жооп ала көзүнө жөнөтөбүз дейт. Устаз аял түнү күйөөсү менен эмес балдары менен жатат экен. Ушул аялдык кылган ишинин балдарына тарбиялык жагын жана зыян жагын таасирлүү кылып баяндап берсеңиз дейт. Анткени аял күйөөсүнө эгер экөөбүз чогуу жатсак балдардын зээни бузулат деп күйөөсүн айтар экен дейт. Кандай зээни бузулат? Кайра сүйүнбөй чогуу, ошону түшүнүш керек да.
Ayal köye çoğu жатыш керек. Çoğu жатпаса мамиле буздап барып отуруp таптакыр муздак дубал болуп калат. Ошон үчүн жок. Ayal erkek ayttık, uruşup kesse bölse bir үйde жасын деп атабыз да. Балдарга көрүнбөш керек ал. Балдар ыйлап аткан өтө кичинекей убагында бир жөн эми. Анан бирок балдар чоңоюп калганда жок, кыздар өзүнчө билим, балдар өзүнчө билим, ата-эне бөлөк өздөрүнчө бири-бирине жатыш керек болот. Антип бөлүнгөн жакшы эмес. О бала ооруп калган учурда кээ бир учурларда гана мындай уруксат болушу мүмкүн. Мен тез дарапканага барып турам. Ушул көйгөйдү чечүү үчүн докторлорго кайрылдым, дары ичип укол алдым, жардам бербеди. Андан кийин хижама кылдырдым, ал да жардам бербеди. Буга менен сакайткан бир апа бар экен, ошого барсам болобу? Же болбосо дарыланын башка жолдору бар болсо айтып коебузбу? Бул ошол эркектер жанагыдай мындай бир баспай, кыймылдабай, спорт менен машыкпай калган себептен ушундай ооруга дуушар болот. Барып отуруп жаман акыбалдарга келип калышы мүмкүн. Ошон үчүн эркектер кыймылдаш керек, давай гаш кылыш керек. Анан ордуна келет да, отура берсең брак болосуң. Ден соолук караш керек. Азыр не только сеники, бул бүтүндөй ааламдагы эркектердин проблемасы ушунда турат. Бардыгы отуруп иштейт, отуруп жүрөт, машинеде жүрөт, эч кандай спорт жок. Анан бардыгы барып отуруп импотентке айланып кетип атышат. Ошон үчүн кыймылдаш керек. Жанагы айтам го, зона комфорттон чыгыш керек туугандар кичине. Спорт менен машыгыш керек, ат миниш керек, улакка барыш керек, улан велосипед айдаш керек, машинени тушташ керек. Жанагыдай велосипед айдагандын маданиятын киргизишибиз керек. Эми жолдорубуз жогураак, бирок аракет кылсак болот. Азыр канча жолдор курулуп калды.